Thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Banjwe nguye madoda umsha intombi ezamqoma ngoba zimthanda, ingoba zimsizela. Ntombi ezathela amasokazi abaleka zaqoma ezakhe ngenene emampondweni apho zafika qoma khona. Qoma yena ukhuba lenzima zone ngabantu engabezanga noza zamkhonkotha ngoba zivisinqe zibe zisilwane. Kanti kuzufafa lutho olugosekofukala kwasukude madoda. Ungathi lijela kufa likanogawusi wena ngomama washiyama emhlabeni. Hayi, ndiyanicela bosukude, hayi nindilekelele, kunzima apha. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Uyabona bonga mpokatshaka, hayi ndibambile mfana wam, soze ndiyeke le ngoma. Ndayiqala nawe, ndizothetha nawe. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Hayi, ndiyabulela Phumzile Macenyana, ndiyabulela Khiwa Nomakhala, ngoba nguwena owathatha iintshaba zam wazibeka kuwe emagxeni. Ndikule ndawo ndikuyo nje nabekwa nguwe. Uba ndiyeka kanjani ke angeke nditsho, wena uyayazi. Ndiyabulela Khiwa, wenze kanjalo nakwabanye. Enkosi. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Inene thongo lam inazi iintshaba zam, inene thongo lam inazi iintshaba zam. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda. Ningababoni behleka nam, abantu bayanipretenda.